Okay, dara mga idol, mga tagloko-loko mga idol, dara mga idol, loko-loko ni siya mga idol. Ini siya butiti ha, loko-loko na siya mga idol, katong makaon gini siya. Oh, grabe mga idol, murag kanang mga kuan mga idol, murag mga pito ba. Kauta, loko-loko. Bat mga idol oh. Kami gini bat. Umok na siya oh. Loko-loko mga idol, nami ay mga idol. Ini mga idol mo siya loko-loko. Taong gini siya. Loko na ha. Bigli ba? Pagkalable. Gini siya butiti ha, loko-loko gini siya na makaon gini siya. Loko-loko. Pito. Taul. Ano po dito?